ตาย ลุกลุก การลำดับเรียนรู้ไหว้ครูก่อน พยากรณ์ประนมกลมเกศา อ่างดอกไม้ธูปเทียนและมาลา ที่เรียนมาจนครบจบทางกร ทั้งครูสอนครูหัดได้จัดสรร เคารพท่านทุกครั้งที่สั่งสอน ทั้งครูพักลักจำกล่าวคำบอน ลูกก็พรเพียงคำจงอภัย ตามแนวทางที่ปากเพียรได้เรียนหัก สารพัดศิษยาได้อาศัย อักขระนิยันภาษาไทย ขอกราบไหว้นอบนบครบทุกองค์ ทั้งเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์ ที่สามารถเรียนมาตามประสงค์ ไหว้ทั่วไปไม่จำเพาะและเจาะจง น้อมจำนงระลึกถึงซึ่งพระคุณ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhapūjā mahātejavanto, dhammapūjā mahāpañcavanto, saṅghapūjā mahābhogamaggho. Tilokanāthaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi. Asaṃvijjūro pusapuppha namo buddhāya nama a u saṃviti ti u ni i svā u u svā i. Vanditvā ācariyaṃ gurupādaṃ āgañchāya āgañchāhi sabbapasiddhi me. Sabbaantarāyaṃ vināseti sabbamahāpasiddhi bhavantu me.